Ha'u moe atu husu hahán, maibé ha'u lakohi haree ha'u-nia oan sira hamlaha. Tuirmai akompaña pakote reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Família no oan sira mak sai hanesan fundasaun prinsipál ba moris ne'ebé fó sentidu kle'an liu. Maske moris iha dezafiu nia laran, domin no apoiu la ho kondisaun mak sai hanesan fatin mahon no motivasaun aas liu ba labarik ida atu kontinua haka'as an ba eskola. Iha reportajen ida-ne'e, ita sei haree hamutuk istória kona-ba espíritu labarik ida nian ne'ebé la rende ba moris susar hodi buka futuru liuhusi edukasaun. Iha Eskola Bázika Taur Matan Ruak, estudante barak mai eskola ho uniforme no hatais sapatu, sira hamriik kontente ho kolega sira seluk iha resintu eskola nian. Maibé iha sala ida, estudante ida tuur ho nonook no tenta taka nia tristeza ne'ebé nia sente tanba de'it la uza farda hanesan kolega sira seluk. Juliana Godinho Martins Varela, estudante klase kuartu anu, oan husi Virgílio Soares Varela no inan Maria Godinho, ne'ebé ho kondisaun defisiénsia fízika no sira moris ho kondisaun vulneravel tebes. Loroloron, Juliana no nia alin mane ho naran Josefino Godinho mai eskola la iha uniforme no sapatu. Maske sira-nia moris iha limitasaun, Juliana iha mehi boot ida ho espontaneamente ko'alia ho liafuan simples, maibé forte tebetebes. Ha'u eskola hodi sai doutora. Abreu hakarak sai saida? Profesora ka, doutora ka, polísia ka, saida? Liafuan simples ne'e halo ema barak sente triste no emosionadu, tanba husi oan ki'ik ida-ne'e iha esperansa boot atu muda nia moris no ajuda família ida ne'ebé agora hela iha difikuldade. Nune'e mós ho nia alin Josefino Godinho Varela, ne'ebé tuur besik kolega sira iha sala laran, ho hamnasa taka tristeza no falta ne'ebé nia sente bainhira haree kolega sira hotu uza sapatu no farda foun. Farda ne'ebé daudaun ne'e sira hatais, to'o agora família seidauk selu farda eskola tanba la iha osan. Labarik na'in haat. Na'in tolu mai eskola, ida sei ki'ikoan hela. SD, ida SD kelas 5, ida 4, ida 2. SD Taur Matan Ruak. Feto rua, mane rua. Hanesan agora daudaun iha farda iha duni, osan seidauk iha ba atu foti. Husu hela mai mas osan seidauk iha. Realidade ida-ne'e sai imajen triste ida iha kapitál Dili, ne'ebé iha tempu ida dezenvolvimentu kontinua la'o ba oin, maibé sei iha oan sira ne'ebé kontinua mai eskola la iha uniforme tanba kbiit la to'o atu sosa. Maske iha Dili hanesan kapitál ne'ebé sai sentru ekonomia no merkadu nasaun nian, maibé realidade moris sei hatudu katak iha sidade ninin sira sei iha ema vulneravel barak maka luta loroloron atu moris. Iha foho lolon Marabia, Lahane Orientál, moris família ida ne'ebé vulneravel tebes no provoka ema nia emosaun triste bainhira rona sira-nia realidade moris loroloron. Inan ida ho kondisaun defisiénsia fízika tenke luta atu sustenta oan na'in haat, ne'ebé daudaun ne'e na'in tolu eskola no ida sei ki'ik. Maske ho limitasaun fízika ne'ebé nia sofre dezde ki'ik, Maria nafatin halo servisu uma laran loroloron hodi sustenta nia oan sira-nia moris. Moris mais ne'e kedas. Sin, liman ain hotu hanesan ne'e. Servisu loroloron di'ak hela, se ha'u la halo, entaun sé mak atu halo tan. Iha uma laran ha'u mak hanesan inan ba keluarga ida-ne'e, haree ba halo ba te'in hahán ba sira han, fase sira-nia roupa, prepara sá dadeer nian, sira bá to'o eskola, iha meiudia nian mós sira fila fali mai prepara, iha kalan prepara, depois sira-nia roupa fo'er mós tenke fase halo mós para sira hodi bá eskola. Sente hanesan difikuldade hela, mas agora ita atu husik liu de'it, mas sé mak atu halo. Di'ak liu obriga an halo de'it. Se nia pai sei iha uma, entaun ajuda, se la iha, entaun ha'u mesak halo de'it. Aman husi oan na'in haat ne'e la iha servisu permanente, dala ruma husi Marabia tun mai sidade Dili, buka servisu ajuda badaen sira balun halo konstrusaun uma, ho rendimentu la fiksu. Dala ruma presiza fulan ida to'o rua mak foin bele simu osan. La iha kintál ruma atu halo to'os, hodi kuda netik ai-han ruma, família ne'e depende de'it ba osan ki'ik ne'ebé la'en simu bainhira hetan servisu ajuda ema seluk, No mós husi osan subsídiu invalidez ne'ebé Maria Godinho simu kada fulan tolu. Realidade moris ne'ebé sira enfrenta la fasil, bainhira ai-han iha uma la iha ona, Maria tenke husu tulun husi viziñu sira ka deve iha kioske atu bele fó han ba oan sira. Sente, sente, se laiha ha'u husu ba biin sira, maun sira ajuda uitoan-uitoan mak mai han. Dala ruma de'it, mas di'ak ida husu, di'ak ida hanesan sente moe hela la husu ida. Hanesan buka jeitu duni para atu han hemu duni. Atu ita husu loroloron terus ba ema mós la dun di'ak, ema mós buka servisu, ema foin hola hahán tau ema nia uma. Ita labele husu demais, demais. Di'ak ida hanesan foti supermi iha kios ruma han de'it. Depois mak selu, osan iha mak selu fali. Maske ho laran susar ne'e, Maria mós enfrenta realidade moruk seluk, dala barak ema balu ko'alia aat kona-ba nia, tanba sempre husu hahán ka deve iha kioske. Hanesan rona tiha, mas hanesan atu dehan buka lia hasoru sira la, sin. Pernah rona ema konta-konta hela, mas rona pasiénsia de'it. Konta dehan is, ida-ne'e be uma aat hela mós be la hatene osan iha ba hadi'a uma be osan mai han de'it, han de'it la hadi'a uma. Ne'e ha'u la hatán hasoru sira de'it nonook de'it. Hanesan ladún, la gosta hanesan buka lia, sin, ema bele konta ka hanesan mós, nonook rona de'it, pasiénsia de'it. Hanoin iha laran de'it, tanis la tanis de'it, sin, laran moras. Aleinde ne'e, uma ne'ebé família ne'e hela ba mós iha kondisaun la di'ak, bainhira udan boot, udan-been sempre tama no halo sira-nia moris sai susar liután. Tanba ne'e, ho oportunidade murak ne'e, liuhusi GMN TV, Maria Godinho husu governu liuliu Prezidente da Repúblika atu tulun netik hadi'a uma no apoiu ba nesesidade família nian. Ha'u hakarak husu ba ami-nia Prezidente Repúblika atu apoiu netik materiál ruma mai hadi'a ha'u-nia uma ne'e. No hahán. Ba labarik sira. Isabel Godinho hanesan família ka biin rasik ne'ebé hela besik konfirma katak sira-nia realidade moris susar tebes. Sira-nia moris ne'e haree hanesan difisil, depois mak hanesan ne'e, nia katuas-oan mós servisu de vez em quando iha, la iha, wainhira ema bolu ba hanesan halo uma, halo ne'e sira-ne'e, ne'e mak ba mai hodi haree se ba sira-nia moris loroloron ne'e. Se bele, bele ajuda para hadi'a nia uma. No nia oan sira eskola, presiza ba nia oan sira-nia eskola, ajuda ba mós ba nia oan sira-nia eskola. Maske moris iha limitasaun ekonomia, Maria Godinho nia oan sira kontinua tuir aula ho motivasaun boot, iha sira-nia matan iha esperansa ki'ik ida ne'ebé sei lori sira sai husi moris susar ne'e iha loron ida. Enkuantu iha eskola ne'e implementa mós edukasaun inkluziva, hanesan la halo diskriminasaun ba estudante sira ho defisiénsia ka kondisaun vulneravel. Sira kondisaun simu matéria hanesan baibain. Simu matéria balu iha defisiénsia iha liafuan ne'e. Liafuan dala ruma ko'alia logat las, sira-nia pronúnsia ladún moos. Balu fali nia hanesan aprende lalais, orsida nia haluha tiha. Balu hanesan ne'e. Balu dala ruma sira mai halimar de'it, maibé nia atensaun la iha ne'e ladún be akompaña ho matéria sira ne'ebé la'o iha profesór sira hanorin ladún. Maibé nia atu hanesan, atu halai bá halai mai ne'e, ne'e ladún tanba profesór iha laran kan sempre iha ho orienta sira para labele nakar. Nu'udar formadór ida, ami sempre fó motiva ba sira, depois bolu mós inan-aman sira, atu servisu hamutuk ho profesór sira para dudu labarik sira ba oin. Maski atu hasoru situasaun oinsá mós, hotu-hotu hamutuk para lori dudu labarik sira ba oin. Manorin sira iha eskola ne'e sempre halo akompañamentu ho di'ak ba estudante balu ne'ebé iha difikuldade ba lee no hakerek, no kona-ba uniforme nian, eskola distribui farda bazeia ba lista osan ne'ebé inan-aman sira entrega ba eskola. Tanba ne'e Maria Godinho nia oan sira seidauk simu uniforme tanba osan seidauk entrega ba eskola. Kona-ba farda, iha ne'e tanba sira liuliu primeiru anu. Primeiru anu, por ezemplu, ami tau de'it númeru alunus ne'ebé iha anteriór ne'e, ami tau de'it númeru alunus ne'e, ami bazeia ba númeru alunus. Maibé tanba sira tama foun mós presiza farda. Entaun sira ida tama foun ne'e, sira mós hatama hotu osan, kuandu farda iha sira fó kedas, fó kedas osan, foti kedas osan. Entaun sira mai, se hola tarde, hatama osan tarde, entaun sira la hetan farda. Tanba númeru alunus ami bazeia númeru, maibé sira be tama foun ne'e, ami la rejistu tanba sira kan tama foun. Tama foun kan sira osan iha, sira fó osan, ami fó kedas ho far. Far. Hanesan ne'e de'it. Far. Be sira ne'ebé sira fó osan, ne'e ami labele fó far. Xefe Suku Lahane Osidental, Romano Pereira, rekoñese iha suku ne'e rasik família vulneravel barak tebes, no autoridade lokál sira rekolla ona dadus kona-ba família vulneravel sira, inklui família Godinho nian, no entrega ona ba entidade relevante sira. Ami foti hotu dadus ona ba ema sira ne'ebé maka kondisaun uma, ita haree katak leten kaleen, didin mós kaleen, dala ruma semente, mas semente ida ema dehan katak fui kasar de'it, ou dala ruma ho rai de'it, ami identifika tiha ona. I dadus ne'e ami foti tiha hotu ona, atu indika ba ne'ebé, ba iha, ne'e orientasaun husi Gabinete Prezidensiál nian, ne'ebé ami sei toka ba iha ne'ebá. Ita hein de'it katak ajudas ne'e, konforme ami, dadus ne'e husi ami ba. Maibé ema atu fó ajudas ne'e maka dala ruma sei identifika, tan problema mak ne'e. Agora ami sei tanba iha parte aldeia balu seidauk mai, seidauk lori sira-nia dadus mai, ami iha tiha ona. Para hein de'it atu. Ne'e ami tenke submete ba iha postu, ami servisu tuir iha kala. Ami submete ba postu, depois postu maka ba iha, atu ba iha munisípiu, depois maka remete ba iha parte relevante, sin. Ne'e iha ami kategoria ema vulnerável, kala iha 20 e tal. Sin, sin. Ita nu'udar autoridade ne'e sempre esforsu bem-estar ba ita-nia komunidade ka lae. Ita mai para atu hadi'a sira-nia moris. Maibé atu responde ne'e maka xefe suku atu responde ne'e, xefe suku bolsu mós mamuk hela ba. Atu responde ne'e de'it. Ya. Situasaun família Maria Godinho nian hatudu katak iha rai-laran, família vulneravel sira sei hela iha susar no hamlaha, la hetan apoiu sufisiente husi sistema ne'ebé tenke proteje sira, liuliu inan sira ho defisiénsia sira tenke luta loroloron. Situasaun ne'e mós hatudu diferente liu ho realidade Dili, iha ne'ebé modernidade no kresimentu ekonomia kontinua mosu, maibé iha tempu hanesan iha fatin balun, família vulneravel sira kontinua moris iha hamlaha, susar no esperansa ki'ik de'it atu hetan tulun husi Estadu. Papél família nian iha prosesu edukasaun importante tebes. Tanba ida-ne'e liga diretu ho labarik nia kresimentu no dezenvolvimentu. Maske realidade moris hatudu katak vulnerabilidade sai duni barreira boot, maibé kbiit domin husi inan-aman no esforsu husi oan mak sai nakloke dalan ba naroman. Ekipa kobertura, GMN.